Orang kaya, kemana-mana tuh selalu bawa duit banyak. Hah? Gimana? Yakin, yakin gua, yakin gua. Lumayan. Asli duit nih. Jangan sampai saya bawa atau jadi kapas. Saya sebelum bolong. Bisa aja nih setan po. Lo gimana caranya biar dia bisa lepas? Oh, beres bang. Pokoknya serahin aja sama Eke. Tapi ada duitnya kan bang? Nih, nih. Ya, paling cuma 10.000 sih bang. Bener ya bang ya. Iya. Nanti Eke ditambahin lagi kalau sudah berhasil. Jangan sana. Aduh, aduh. Bang Adi, gimana sih janjinya sama Eke malah suka-sukaan lagi sama perempuan lain? Ye, kurang ajar ya beraninya ngerebut pacar Eke. Lu siapa? Lupa sama Eke, Bang Adi sih. Kita harus bilang dia. Ah, geli sama lu. Bencong, bencong. Ih, ini pacar saya. Enak, nggak bisa. Ini pacar Eke. Kamu pergi dari sini. Mbahmu, ini pacar. Ini pacar Eke. Sekarang kamu perempuan, pergi, pergi. No, tidak bisa. Ini pacar gue. Ayo, Lu Bang siapa? Ih, ayang berarti lu kan bohong lagi kan berarti. Udah kecil. Sayang. Sayang. Gara-gara lu tuh. Mantan pacar dari mana sih? Rira, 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 sarira, rira, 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 rira. Ngapain bawa truknya kayak gitu? Mau demo? Demo apaan? Baca dong. Baca apaan? Mau dijual nih rumah nih. Mau dijual apaan? Iya. Mana? Wah, lu sih. Mau dijual. Jatuh aja nih tulisannya. Jatuh gimana? Masih bolos. Kagak ada apa-apa. Weset, weset. Oh, jangan main-main sama saya. Dedi jual. Jual. Majikan udah nggak betah. Baru. Gara-gara berantem sama nyamuk malam. Kok atuh keluarganya banyak. Ini pada datang ya. Orang pada bentol-bentol. Iya mau. Jual aja deh katanya. Jual. Foto, foto. Foto buat apa? Biar supaya cewek aneh ngeliat. Biar supaya rumah aneh banyak sangka, wah Bang Adul fotonya baru lagi rumah Ya, baru. lagu-laguan. Hei, di sini deh. Di sini nih. Sini. Foto di sini. Sini. Pakai HP lu. HP gua pulsanya habis. Pulsanya habis. Aku bisa. Masa kan foto doang Bang, kagak pakai pulsa. Ah, lu nggak ngerti lu mah. Foto gua pakai pulsa. Iya kan? Yang cakep. Lah iya, tenang aja. Waduh. Tambah keren rumah, sama mobil ada aksesorisnya. Ya, oh kelihatan. Rumahnya juga kelihatan. Kok nggak dihitung-hitung sih? Itu diapain? Dikerengin. Masa dikerengin kayak begitu? Ya. Ini muka otomatis gini. Digesek-gesek handphone gua. 1, 2, 3 gitu apa? 3, 2, 1. Kok terbalik? Iya itu kan lu orangnya juga terbalik. Lagi dong. Udah kebanyakan ah. Ntar mobil majikan gua panuan. Wah. Ini bagus juga boleh. Iya. Ini kan dari sono sampai sini, sampai tanah di sono juga ada. Luas. Dijual nih. Apaan sih? Lu apaan lu lewat-lewat aja sono. Ntar ada razia lu ya. Emang kenapa sih? Apa? Ini bukan knalpot motor yang weng weng weng. Hah? Udah sebut aja. Berapa duit? Nih orang, Ah, ah. bilang kata pakaian begini, Iya, kata rapi. paling banyak megang duit berapa? Berapa? 2.500. Mau belanja, mau belanja. Berapa duit? Di mana otaknya? Oh iya, di mana otaknya? Wah, sembarangan kalau ngomong. Gua nih orang kaya, ah. Udah. Kayak apa lu? Eh, Kayak kaleng mentega. Belum tahu kan? Gua udah 7 kali ikut festival jadi orang kaya, menang terus. Loh, saking kayanya. Udah, gini aja deh, Bang. Apa? Hah? Gua DP-in aja langsung 5 juta. Gimana? Ngomong kayak Bung Karno. Ngomong kayak Bung Karno. Nggak kelihatan matanya. Nih. Orang kaya kemana-mana tuh selalu bawa duit banyak. Hah? Gimana? Yakin, yakin gua, yakin gua. Lumayan. Asli duit nih. Jangan sampai saya bawa atau jadi kapas. Harusnya sebelum bolong. Bisa aja nih setan pohon seledri. Ya. Asli, Bang, itu ada tanda tangan gubernur banknya. Oh, bener. Sip. Sip, deal. Udah. Kasih ya. Aduh. Dah, ya. Yang dalam ya. Ya, ya. Udah deh, belanja deh. Tinggal lu, ya. Udah tinggal lu ya. Iya. Misi. Makan siang Betul, Bang. di restoran. Siang bawah. Pesen, Yang enak-enak. makanan datang, Langsung makan. kita pulang. Loh. Punya mobil. Akhirnya gue punya mobil nih. Wis. Ah, ini apaan ini? Kan udah jadi milik gue. Ah, nggak perlu. Nggak pakai. Ah. Wis, platnya keren nih. F1504 HI. HI. Hilang ingatan. Ngapain, Mas? Ngapain? Ya megangin mobil saya. Emang mau ngapain? Mobil saya. Mobil siapa? Mobil saya. Mobil siapa? Mobil saya. Sembarangan aja mulutnya ngomong. Aduh, waduh, waduh, waduh. Waduh, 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 waduh. Ini mobil saya. Minggir, minggir, saya mau pergi. Tet, nggak bisa. Ini mobil saya. Saya udah DP. Oh, ah, ini apaan sih? Datang-datang bilang saya sembarang-sembarangan. Oh, DP-in sama siapa? Lah, sama orang yang tadi di sini yang punya mobil inilah. Emang mau siapa lagi? Ya, yang punya mobil ini saya. Hah? Ini rumah saya, ini mobil saya. Jangan bikin saya emosi, Mas. Hah? Saya ini dari tadi malam udah gatal-gatal gara-gara nyamuk nih sampai saya bawa deket segala. Jadi jangan bikin saya emosi. Saya pergi. Wah, bisa, Bu. Enak aja saya udah bayar tadi, udah saya DP-in 5 juta. Begini, begini, nih. Ini. Minggir, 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 minggir. Woi, lu emang saya nyamuk ah. Masuk semua nih ya. Ayo, turunin lu. Siapa nih? Udah, masuk, masuk. Turunin lu. Apaan? Ini apa? Lu, turunin. Nih. Ya. Q. Q, P. Ada yang lain nggak? Ayo, ada yang lain nggak? Tenang. Hei, lu pada nggak bisa dibilangin apa? Nggak bisa main judi. Nggak bisa apa lu dibilangin sekali. Kita nih. Cuma recehan doang, Bang. Kagak minta sama abang duitnya nih. Biar recehan juga, biar bukan duit gue juga. Lu nggak tahu lu dosa. Dosa nggak cendol, Bang. Pemerintah ngelarang. Iseng-iseng, Bang. Iseng, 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 TTS mendingan lu. Gue bilangin Pak RT ya. Oh, bilangin kalau menang gitu. Gue bilang sama Pak RT. Awas deh. Ya aja. Ya. Ayo udah main lagi, terus. Terus main, gue perhatiin. Ayo terus, kocok lagi. Kocok lagi. Ayo, ayo, ayo. Terus. Ada bandal dibilangin, orang tawan main judi dilarang. Tuh nyebur itu. Hei.